Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. Ukhulekani akayifuni inkolo yakowabo. Yena akakholelwa kwinkolo yamaJudiya kodwa ukholelwa kukubeni uba ungumKristu. Akekho ke omgxekayo kweyakhe inkolo kodwa eyakowabo akayifuni nokuba ayibone ukuthi makafe. Udelele ke wade wafika kwinto ethi makathathe ifoto yomsunguli wale nkonzo, utata uMthembu ongutata wakhe phofu ongasekhoyo. Wayithatha wayijula phantsi esithi kuloo foto nguwe intsusa yayo yonke le nto uba ngoku apha ekhaya kube njena. Wayijula apho phantsi ke. Kudala ke amalungu enkonzo ekomiti esithi makakhutshwe kowabo ngoba unezimbo. Kwacaca ke uba igazi liyajiya kunamanzi kuSiphamandla osekunguye ke oyilida yenkonzo yamaJudiya. Ukhulekani ke akamhloniphi uSiphamandla kuba kaloku ngumntakwabo bebekhula bonke. Sekuzotyiwa yena akaphakami xa kufanele kuphakanywe, kutyiwe xa sele esitya naye ke uSiphamandla. Yena akayingeni loo nto, uyamdelela. Kule ndawo yokudelela ke uSiphamandla ude wabe ke ulwa nale foto kayise ejula phantsi ke ecaphuka. Wade wabe ke uyafika kuSiphamandla nabanye ke babekhona ke. Kulapho kuSiphamandla ambambe khona sawubona into yoba ujule le foto phantsi, wambamba wamqwitsha apha emqaleni kanobom. Sele eyinto ke ngoku ekhuphe amehlo. Wafika ke nomamakhe egijima. Uthe umamakhe sawubona uba bayalwa wathi ethi uyonqanda. Wayeka ukunqanda wajonga ifoto yoba ngathi nantsi ifoto phantsi, uyibambe kanye laa foto. Hayi ke wavele loo nto iwayo ke ingathi uyafeyinta ke umama wabo ke. Bese zisola ke ukhulekane sithi hayi uyaxolisa yena bengakanga de ayicinga into yoba ngathi ifike kule ndawo yonke le nto lena ucela uxolo. Hayi ke ulicelile ke uxolo kwade kwacana into yoba ke uyahamba ke kowabo ngoba ke kudala futhi esithi yena ufuna ukuphuma ayozihlalela ngoba angeke ade ayimele le nto yapha yokuhlala pha. Ke ngoku uphume engasafuni nokuphuma, but ke ngoku imeko ibiseyimkhomba into yoba makahambe ngoba kaloku sedelele kwa umnikazi wendlu. Wathatha ifoto yakhe wayijula apha phantsi. Yena ke nomkakhe nonyana wakhe baye bahamba ke. Ushiye unina ke kukubi ekhala kabuhlungu, mamakhe elele engumntu ongathi uyagula ngenxa yestress asenziwe ngukhulekana. Kodwa ke uManzimande uthe xa ethetha ejonge kwifoto yomyeni wakhe watsho wathi yena wabulelwa ngamathumbu kwinto kaKhulekani. Ukanti yena ke uZamcolo uthe xa ecengwa ngumkakhe uba angamyeki ahambe umntakwabo ngale ndlela. Wathi uZamcolo hayi makangayingeni ngoba kaloku kudala emnikeza itshansi uKhulekani, makayiyeki nje eyakwaMthembu le. Ufikile ke uKhulekani apho besiya khona, akanakwampahla, indlu empty, akanamali, amakhadi wakhe awasebenzi, uba ngaswipa kwi-restaurant yahlazeka akuswayipheki. Umkakhe naye awakhe amakhadi avaliwe, bobayi-2 amakhadi wabo ablokhiwe. Umkakhe ke uthe mamabuyele emva kuba bazawufa indlala kuba kaloku uKhulekani akaphangeli. Khulekani uthe ke yena uzawufumana umsebenzi. Umntana phofu yena umcelele ezitshomini uba zimse esikolweni, akanamoto ngoba kaloku umkakhe wamkhumbuza uba kaloku wena wakhalala nditsho nemoto yakwaMthembu kanti uyabadinga abantu bakwaMthembu. Thandazile ke uThixo wakhe ke uKhulekani ecela uba amphe amandla ukuba indoda ezokwazi ukuhoya ifemeli yakhe. UKhulekani ke ngahle ashiwe ke mna xa ndijonga ngumkakhe abuyele kwaMthembu ngoba kaloku ngoku akanamali, akaphangeli, bazophila ngantoni apha and amakhadi avaliwe. Umbuzo ke ngowokuba uzode avume na yena ukubuyela emva kokudelela okungaka, edelela inkolo kayise phofu emondlayo emenzela everything. Okanye ke uzawuhlala ade awazi uba afumane umsebenzi, asazi. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta. Bye.